NESO German Tool NT-300, mesin cuci mobil profesional dengan tekanan tinggi hingga 180 bar. Ditenagai motor 700 watt dan aliran air 16 liter per menit. Hasil cucian jadi lebih bersih dan hemat waktu. Kepala pompa berbahan tembaga membuat mesin lebih tahan lama, anti korosi, dan tidak mudah panas. Bukan hanya untuk mobil dan motor. NT-300 juga bisa digunakan untuk membersihkan lantai, kolam, teras, hingga jendela, bahkan menyirami tanaman. Dengan konsumsi energi rendah dan suara yang senyap, NESO NT-300 memberikan tenaga kuat, aman, dan nyaman digunakan. NESO German Tool, pilihan tepat untuk perawatan kendaraan dan rumah Anda.